Učimo se poljščina. Tema lekcije: kuchinsko shranjevanje. Pojemnik na żywność. Posoda za hrano. Lunchbox. Škatla za malico. Woreczek na żywność. Vrečka za hrano. Woreczek do zamrażania. Vrečka za zamrzovanje. Folia spożywcza. Živilska folija. Folia aluminiowa. Aluminijasta folija. Spiżarnia. Shramba. Szafka kuchenna. Kuhinska omarica. Szuflada kuchenna. Kuhinski predal. Półka kuchenna. Kuhinska polica. Stojak na przyprawy. Stojalo za začimbe. Klips do woreczka. Sponka za vrečko. Płyn do naczyń. Detergent za posodo. Detergent do zmywarki. Detergent za pomivalni stroj. Zmywarka. Pomivalni stroj. Gąbka do naczyń. Gobica za posodo. Szczotka do naczyń. Krtača za posodo. Szczotka do szorowania. Krtača za ribanje. Druciak. Čistilna gobica. Suszarka do naczyń. Ocejalnik za posodo. Zlew kuchenny. Kuhinsko korito. Sytkoł do zlewu. Cedilo za korito. Ręcznik papierowy. Papirnata brisača. Ściereczka do sprzątania. Čistilna krpa. Chusteczki czyszczące. Čistilni robčki. Sprej czyszczący. Čistilni sprej. Butelka ze spryskiwaczem. Pršivka. Gumowe rękawice. Gumijaste rokavice. Kosz na śmieci. Koš za smeti. Worek na śmieci. Vreča za smeti. Pojemnik na recykling. Koš za recikliranje. Pojemnik na kompost. Kompostnik.
Miotła. Metla. Szufelka. Smetišnica. Ścierka do podłogi. Talna krpa. Zmywarka. Worek na śmieci. Chusteczki czyszczące. Želite zavedno ohraniti te besedo v spominu? Obiščite Flaškaroluna, ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.